Cik Niang mangambek lah, Cik Niang, Cik Niang maimbau ambo nak. Ah, ka manga awak? Eh, ka mangapo tu? Eh, kalua masuak kampuang, alah, kalua masuak kampuang, ka mangapo maimbau-imbau dako nah? Manelpon-nelpon. Nah, kamari lah, kamari ngapo tu lah sirah-sirah pulo baju awak kamari? Wah, iyo, ni macam iko, Mak Cindo, nah, tapi awak kan ka bacilaukan pantun. Oh, iyo, iyo, Cik Niang. Pantun ko sanang rancak, Cik Niang. Ambo kan budaya, budaya, harus awak budayakan ko. Ha, danga dek anak-anak mudo tu. Ambo kan dapek kaba. Ah, tu ah. Cindun ko santiang bana, sege bana kalau bapantun nah. Santiang atau sentiang, Cik Niang? Eh, kalau tibo di baju tu sentiang lah, Cik. Babayo sentiang memang. Macam itu. Tapi sabalun awak, apo nak pantun nak. Awak ka mahibur dunsanak nan banyak tu. Eh, pantun ko nyo ado adaik nak, Cik Niang? Aduh. Adaik pantun ko kan basambah-sambah awak tu. Basambah-sambah tu baa, Cindun, bantuak-bantuak iko, Cindun. Sampai lah di sini. Baa tu nan basambah-sambah tu, ambo jan sampai, yo, basambah ko makasuiknyo, jan sampai tasuliang-suliang lo dek. Bak kato-kato urang, oh, iyo. Cik Uniang urang Pariaman. Ah, lah tibo pun Cik Uniang urang Piaman. Ah, urangnyo rancak elok budi. Eh, baru tahu, Cindun. Sambah nan indak ka maangkek tangan. Ah, jo pantun sajo dijalani. Oh, macam itu. Hanyo pambukaannyo bantuak iko lo kecek urang tu, eh. Ambo mancaliak-caliak lo konyo, ha. Ah, ndak, nan ambo ndak lo santiang itu tu, Cindun, nah. Tapi nampak dek ambo bantuak iko lo. Garo ajo lah bara nan ado, bak kato-kato urang, ditanak sagalo bareh. Walau ka makan sambalado, jaso nan indak ka dibaleh, antah jo aia mato sajo. Iyolah, bantuak-bantuak nan taralah tu, nan tadanga dek ambo yo bantuak iko. Bairiang balam jo barabah. Entih tu, Wen. Main lo tangan bantuak iko. Main lo. Ah, ambo biaso bapuisi, Wen. Biaso bapuisi. Paja kalene, ya lo, lah mangadu paja kalene ko. Ayo, mintak dipikuih ko bantuak e ko mah paja kalene ko. Tapi urang banyak. Ah, onde mande. Nah, walaupun awak ka kampuang dalam, pulang manjalang ari sanjo. Walaupun anak kini lah, kan lai sirah juo. Onde. Masih seksi juo, batua lah. Seksi juo ni, ah. Iyo seksi ko, ah. Antahlah. Ah, tanyolah ka abak pacar. Eh, iyo. Urang banyak anak, aku tak sabanta.